wazifumu ile ndabwera nkhani yake kudzana ndi adawa we ndaku Malawi apanga chibwezi ndi mkazi wa ku Zimbabwe. Ndiona pesa zoti tsiku lina mkazi uja anawayitana adawa kudeni kwawo kuti akagone kwa mkazi uja. Ndi adawa anavala kwa mkazi uja ukagona. Atagona kwa mkazi ujanso anali ndi chibwezi yake china chimene chimabwera kumalo kuja. Koma mu tsiku limene chinapeza kuti chibwezi chija chinabwera, mkazi uja asakuyembekezera kuti chibwezi chija chibwera. Manifese ndi chitafika pa khomo paja chinambogogoda. Adawa ali nyumba. Manifesa mkazi uja atazindikira kuti chibwezi anga chija chabwera, anambo kukuwa wakuba. Manifesa adaja atsegula chiseko achibwezi chake aja. Amene abweraja anatsegula chiseko apeza adawa. Ndiye usafusaso adawa kamba wandani kwamenya. Mkazi ujanso mathandiziraso kwamenya adaja. Ndi adawa amenya kwambiri. Manifesa makanika kuyenda. Kunapeza zoti mayi wina amene anaonanso tsiku lina lake adawa ali ndi mkazi uja. Ndi amene anawapumutsa. Ndikumudziwa uyu swakuba, uyu ndi mkaziyo. Naona kwa limodzi tsiku lina lake. Mukamba zona anthu amusiya amafuna akamuoche amusiya. Ndiwoti mayi anena zona. Namuona ali limodzi ndi mtsikana makuti. Ndi kumene ankadusa kuchaso anthu enaso abweraso ndamuona ali limodzi. Manifese kunapeza zoti adawa apulumuka pene paja chifukwa cha mayi amene chayo. Ndi akuluakulu ndifuna ndikuchenjezani. Pala anyamata ambiri makondo makagona m'manyumba mwa azikazi. Akuluakulu makhala osamala makamaka asikana ku Zimbabwe. Ndoyipa kwambiri. Adawa ndi aku Malawi. Akazi aku Zimbabwe ndoyipa kwambiri. Manifesa fayoli nkhani yawo ndi drama. Ndali ndi munthu wina walipira lendi, ali ndi munthu wina wagula chakudya, ali ndi munthu wina opangira zakuti ndi iwe amawika palisi. Okay, wiki ino uyabwera kwathu, wiki nayo uyu ndi muzanda chokapo napita kwakuti. Manifese ndadaja nangobwera mwazizizi. Lero ndadaku Malawiwa izi ndi zimene zinachitikira. Ndi ndikungofuna kuphunzitsana kuchokera pa nkhani imene akuluakulu kumakhala osamala. Osamakagona m'manyumba mwa azimayi. Chonde akuluakulu nkhani ndi straight imene.